Тӑван литературӑра тарӑн йӗр хӑварнӑ Ҫемен Элкер, пултаруллӑ сӑвӑҫ, паллӑ романистпа публицист анчах мар, халӑхӑмӑр пуласлӑхӗшӗн хӑюллӑн кӗрешнӗ шухӑшлавҫӑ та. Чӑваш халӑх поэчӗ ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнӗ май ентешсемпе ӗҫтешӗсем сӑмах ӑстин вилтӑприйӗ ҫине чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Ҫитмӗл икӗ ҫул пурӑннӑ Ҫемен Элкер хӑй хыҫҫӑн пуян еткер хӑварнӑ. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинчен аманса таврӑннӑ пулин те ӗмӗр тӑршшӗпе вӗренме тӑрӑшнӑ, лӑш курмасӑр тӑван литература аталанӑвӗшӗн ӗҫленӗ. Унӑн упранса юлнӑ кун кӗнекисем литература историйӗшӗн паха. Чӑваш халӑх поэтне Богдан Хмельницкий урамӗнчи масарта пытарнӑ. Унӑн вилтӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хума килнӗ ентешӗсемпе культура ӗҫченӗсем ҫыравҫӑн вилӗмсӗр сӑмахӗ паянхисемшӗн те, ӳлӗмхисемшӗн те пӗлтерӗшлӗ, вӗрентӳллӗ пулнине палӑртрӗҫ. Эсир шутлӑр-ха, хӑрамасӑр ҫав утмӑлмӗш ҫулсенчех вӑл партин обкомне пӗрремӗш секретарӗ патне икӗ хутчен ҫыру вӑрҫса ҫырса янӑ. Мӗншӗн Шупашкарта чӑвашлӑх утравӗнче чӑвашла калаҫмастпӑр? Мӗншӗн лавкка ячӗсене чӑвашла ҫырмастӑр? Акӑ мӗншӗн, мӗншӗн шкулсенче чӑвашла вӗрентме пӑрахса пыратӑр? Ҫемен Элкер ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнӗ тӗле Виталий Родионов филологи ӑслӑхӗсен докторӗ тӗпчев ӗҫӗсен пӗчӗк пуххине хатӗрлесе кӑларнӑ. Кӗнекере вӑл поэтӑн кун-ҫулне йӗрленӗ, хайлавӗсене тишкернӗ, вӗсене ҫӗнӗлле, шалтан курса хак панӑ. Кун кӗнекине хӑҫан ҫырма пуҫланиччен пуҫласа мӗн виличченхи таранччен а кун кӗнекинче мӗн ҫыраҫҫӗ унта? Чунри туйӑмсене ҫыраҫҫӗ унта. Ҫынсене каламан, ҫын хушшинче калама юраман сӑмахсене ҫыраҫҫӗ. Шалтан пӗлепе пына Элкере. Петӗр Хусанкай, Митта Ваҫлейӗ, ҫавӑн пек темиҫе ҫын пур. Ну, Иванов, Ашмарин, ҫав ҫынсем уншӑн турӑ пулнӑ. Аслӑраххисем, хӑйӗнчен аслисем. Ҫеҫпӗл Мишши, паллах. Республикӑри журналистсен союзӗн чи сумлӑ премийӗ ахальтен мар Ҫемен Элкер ячӗпе хисепленет. Ӑна илме тивӗҫ пулнине паянхи публицистикӑра ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе халӑха кирлӗ сӑмах калама пултарни тесе хакламалла. Вӑл хӑвӑн яваплӑхна тата та ытларах туйса илме пулӑшать ҫак преми. Тата та тӑрӑшуллӑрах ӗҫлемеллине пӗлтерет вӑл. Сана эс чӑнах та маттур пулнипе паман вӑл ята. Сана ӑна, тен, аванспа панӑ-и, кам пӗлет, эп ӗнтӗ хам пирки калатӑп. Ӗҫлемелле, тата ӗҫле, тата тӑрӑшуллӑрах пул тенине пӗлтерет вӑл преми. Лӑпланса ларса, ой, эп илтӗм-ха, пулчӗ-ха тесе лӑпланса лармалли япала мар вӑл, мӗншӗн тесессӗн Элкер ун пек хушмасть. Ҫӳлтӳпери ҫӑлтӑр ятне тӑван литературӑри янӑравлӑ хушма ят туса хума чун-чӗрепе ӑс-хакӑл вӑй-хӑвачӗ ҫитернӗ Элкер килес ӑрусемшӗн те тӗрӗс ҫул кӑтартакан пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.